Rata Gruki taku ingoa, nō ngā hapū maha o Ngāti Maniapoto, nō Ngāti Raukawa taku koroua. Whānau mai i Te Kuiti, kāre anō kia puta i te kāinga. Ko te kaupapa ko Te Nehenehenui Tribal Festival tīmata i ngā tau e rima ki muri, koinei te tuaono o ngā hui, o tēnei hui. Tōna kaupapa he, he āwhina i ngā te taha ki ngā reo kōrero me ngā reo karanga, ā, kei tōna wā he, he āwhina i ō tātou paepae huri noa i te iwi. Ā, koinā te, te nako o tēnei kaupapa. Ā, ko te kapa haka he waka hei kawe ā, i ngā kōrero, hei kawe hoki i ngā mahi nei ki tua. Ia tau ka, ka tiro atu ki tētehi kaupapa, hei kaupapa mō te hui. I tēnei tau ko te, ko te kaupapa, ā, ko te Ara o Tūrongo, ana, ko te rerewē. Hei akoranga mā mātou, mā ngā tamariki. I, i ngā hītori o Ngāti Maniapoto, ā, kia hāngai ki ngā kaupapa nui e whakahaeretia nei e tō tātou iwi i tēnei wā tonu, ā, nō reira, ā, ka aro atu ki ngā wāhanga matua o tērā kaupapa i te wā i huri te para, ā, mō te rerewē, i whakatuwherahia hoki te, te rohe pōtae, nō reira, mā te kaupapa nei, ā, Mā tēnei kaupapa ka waiatahia e tēnā rōpū, e tēnā rōpū, e ngā rōpū katoa, ā, ka whakataetaehia a te, te Rāhoroi, ā, te waiata tawhito kotahi. Hare i te waiata tawhito, koe anō he waiata nō nanahi, ā, arā, ko tōna kaupapa, ko te, ko te ara o Tūrongo, he pātere mō te rerewē. E mōhio ana tātou katoa ko te, ko te rerewē he kaupapa nui mō roto i te, i ngā kerēme, ā, nō reira i whakaarotia e mātou e te kōmiti me aro atu ki tēnā kaupapa kia, kia haere ngātahi ō mātou mōhio ki te kaupapa, ki ngā mahi e mahi nei, ā, e tō tātou poari.